Prezidente Repúblika José Ramos Horta vizita Autoridade Munisípiu Dili hodi haree servisu funsionáriu sira. Iha vizita ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu tenke rezolve urjente toilet públiku no halo manutensaun ba jardín sira iha sidade Dili. Bainhira remata vizita, Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista dehan, vizita Autoridade Munisípiu Dili ne'e hanesan vizita primeiru iha tinan ida-ne'e nia laran. Iha tinan ida-ne'e laran mai vizita munisípiu Dili, agradese ba prezidente munisípiu, konvida ha'u mai iha ne'e, ha'u rasik hakarak mai, haree sira-nia servisu, staff sira-ne'e, i hatene ke iha difikuldade duni, prioridade ba governu barak tebes, maibé governu mós tenke hatene hili prioridade ne'ebé la loos, prioridade, prioridade duni. I ida public toilets iha sidade ne'e tenke halo i urjente. Iha suku sira, iha Dili laran, iha. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika husu atu hadi'a problema bee moos iha kapitál Dili. Xefe Estadu fó parabéns ba governu ne'ebé haluan estrada iha Bidau, no fó benefísiu boot ba ema hotu ne'ebé hela iha ne'ebá. Iha fatin hanesan, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Francisco dos Santos hateten, ohin ne'e hanesan orgullu boot ida ba Autoridade Munisípiu Dili, tanba hetan vizita espesiál husi Prezidente Repúblika. Ohin ne'e hanesan orgullu boot ida ba Autoridade Munisípiu Dili, tanba hetan vizita espesiál husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika mai Autoridade Munisípiu Dili fatin. I rona mós mensajen mai Autoridade Munisípiu Dili, ho nia estrutura tomak. Katak ami tenke nakasi servisu di'ak liután, para atu serví komunidade munisípiu Dili di'ak liután, i ho beleza ne'ebé mak di'ak, atu nune'e bele atrai mós komunidade internasionál. Ne'e, tanba Dili la'ós munisípiu, Dili la'ós kapitál. Ho hasoru malu ne'e, no mós ho informasaun sira ne'ebé pasa ona, Governu Sentrál bele depozita osan uitoan, nune'e Autoridade Munisípiu Dili bele halo manutensaun ba jardín sira. Emerenciana Pinto, STL News.